8 pa minutos lang na sa bandang ti alas 5. Iti agsapat dante report ito lokalidad di danon ni Bombo Mark Joshua Kabasan Kabin Bombo Joko. Bombo Daniel, may isang balay iti na uram dito probinsya ti La Union, partikular iti ilit ti Burgos. Dito'y kata napasamak iti Kalman agar palas 4:30 iti barangay Bilis, Burgos, La Union. No sa dino dito king kukwa kat ni Maria Evasco Idilan agtawon iti inamapulok kat 8 na asawaan ken agnaed iti Muna Munsur Bauco Mountain Province Benguet ngem iti agigyan ket ni Caroline Bantasan yang ki Bayateng agtawon iti 70 awan iti asawa na ken agnaed betlang iti nasaw nga lugar iti kameng iti Burgos Police Station iti Bureau of Fire Protection tinagilian La Union ken Sablan Benguet ket nagrespondeda iti nai-report kadakwada nga uram iti nasaw nga barangay. Segon kadagitay panagdamdamag dagitay nagresponde iti biktima ket agar aramid da iti sagad wenno buyboy Bombo Daniel idinto nakaangot da iti slamor uram iti uneg iti balayda ket idi napanda chinek iti kwarto da ket itameten nga nakita dan deti nakuspol nga asok ken addan iti uram iti uneg ti balayda. So detoy ket nagpatulong dan nga nagresponde dagitay kamang iti BFP ket dita nga manuoras mata Bombo Daniel sakbay nga nag-find out detoy uram kasi 4:30 idin-report kadakwada ket based iti report na i-declared nga find out detoy alas 6:20. So detoy Caroline or detoy occupant iti nasa nga balay ket nagsagaba iti first degree burn ganay pa isunay iti Burgos La Union RHU para iti panakataming na. Iti pakaunang report nga nalatito Bombo Daniel agarop 67,800 iti gatad iti nadadael or iti cause of damage iti dito nga uram kan ongoing pa lang iti investigasyon dagitay panakabagi iti lintag agtuloy pa lang iti panangduktal dano anya talaga iti gapo no apay nga napasamak iti dito nga uram. Para iti Bombo report Bombo Daniel light materials sa mulan nakarabi na DJ balay niya. One light materials based iti Ladawan Bombo Daniel tag kita tayo pa o kumontak tayo iti dati gamin nga Ladawan Bombo Daniel kan report kat PNP iti nagalaan tayo ng iti main detoy kat iti biyang ti Bureau of Fire Protection nga maki-coordinate tayo pala ang awan gamin ti BFP DJ Burgos ginagilian ti kasla ag-investigar detoy Bombo Daniel. Wanta sumat ti bagana di Kalman at ulit at tinawak mo di Burgos dawat ak ti picture di handa pa nga na-send ka dapat tinaalamon. Nadras lang mat Bombo Daniel nga kwa nga nakadawat tayo di mawat tayo nag-send nera na siguro nga dati may igam ni cellphone pero nakontak tayo mat ni Deputy Dajay na interview tayo din ni Ma'am Mirian. Wine. Mirian sa Dajay in Bagana Bombo Daniel. Totally burn Bombo Jokong niya. When unuman pa'y awan iti nakay Kabil G report no dati ko totally burn ngam no i-assess tayo din ti mismong balay inalpasen talagang nakarawanan ti nagbanagan nan Bombo Daniel. Hampay nilawag J report na Bombo Jokong ti J Blatter gamin na ka J spot report na no anya ta pasabak no apay ta naglaam ti panakadudo ng J occupant na Bombo Jokong. Awan pa'y basta da ti report Bombo Daniel din naangot na nga detoy dati nasla na baniit nasla damor uram imbunag di ko nagasasupot gaya mo yung nagtibalaydan gana dapat ti uram mo so nagpatulong siguro dapat kumadagi no apay mabalinam siguro tumarahin sigida ambay mo siguro kadakkel hindi na panda kinita baka dalang dagi pa na kaya na isalbar nga ta Bombo Daniel ngam nag-uro kasi first degree burn mat lang kit Bombo Daniel dati sinagaba detoy biktima lalo ko dagi tawen da ano kitaan tayo kat 70 years old maten dati gigan dito Bombo Daniel. Medyo natagan matan santo may sapay Bombo Jokong. Di nag-respond dito nga
fire station kat Nagilian. Ta awan pa ti fire department daw doon fire station na Burgos. When awampay as per Bumurinyel as per Burgos Police Station kasi tinagalaan tayo. Kasi mati ako na data dinamag ko awampay sir. Isuda ti akin sakop pay lang ti Burgos kuna di as per PNP Burgos Bumurinyel Nagilian ay tikin sakop no oram ti pagpapatangan. Legit tirigat Ngayon ng paiso. madati na yugment Bumurinyel as per report dati agaputi Benguet iti Sablan. Sablan, Sablan Fire Station Kaduada Bumurinyel. Sige, okay. May sapay po mo, Jokong, DJ snapping incident nga report mo itira BJ San Juan, naglakam ti may isang panakabagsol na di biktima. Niya nga pasit ti bagay natin natamaan, po mo, Jokong? Di takyag. Ti aking kanawan nga takyag na, dito shoulder na bumbo, ti tama na. So, detoy, ti witness, di kaso na ni mamang namot lang Bumurinyel tahal na umada kano ti no mabartag gamin ke sala sa balik ti panunot na iso dayay ta agpat patang lang gamin dayay victim kundi di mamang gi suspect out of nowhere without any apparent reason awan tinyaman nga rason Bumurinyel binagsol that is suspect dayay victim ngambi ayan ti takyag na tinapuntaan so nakapagpatulong pa lang so na pa lang tinang report iti PNP ti biktima hindi so dagay nagresponde dagay PNP member natiliwmot dati suspect Bumurinyel. Awan pa tinalawag jay police report na Bombo Jokong no anya ti rason na jay nang pagsulan na jay. Dinamag ko digin ti IOC na Bumurinyel ket awan talaga as in nga na simang puwet na bartek binagsul na latan awan mo anda nga nagriri or anyaman Bumurinyel. Pati kutsilyo na recover Bombo Jokong. Awan aman na recover Bumurinyel dati kutsilyo. Dati sa pag-iwan natin police iti kuha na tita digin ti mismo nga mamang diti suspect iso pala ti witness na balik kalaban na nila habang nalito nga napasama. Nakitang G picture ka dati sa pag-iwan na ti ata-ata na dyan no? Basta natadam na dyan Bumurinyel stainless Bombo Jokong di kutsilyo. Andamot imbaga basta ti ibaga na investigador Bumurinyel basta nung mabartek ay katas la kumursunada la girok tiriri kas la kasya iti bagbagada mo. Okay sige maraming salamat Bombo Jokong. Para iti Bombo Reports First Edition Bombo Mike Joshua Kabasan reporting para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent number 1 radio station sa La Union basta radyo Bombo. Maraming salamat sa Bombo Jokong itinatang report po at DJ report manag iti napasama ka uram dita iling Burgos La Union kasabutan gamsat DJ informasyon managpala nato napasama bata po nga stabbing incident di kalman dita uno de minsan galna dita iling San Juan La Union o dito dikita karon na po nga papasama ditoy lokalidad nga raman konto apo nga nakamatan dagitoy kakabsat